Helo, Sarah dwi. Dyma fe llyfr o Profesiwn Saesnes yng Nghymru. Mae'n rhan o'r gyfres newydd o lyfrau gyfer dysgwyr, cyfres amdani. Mae rhywbeth ar gyfer pawb, os chi'n dysgu at lefel mynediad, sylfaen, canolradd neu uwch. A mae pob math o lyfrau gael, straeon byrian, nofelau, felly rhywbeth ar dant pawb. Please, cefnogwch ac gobeithio byddech chi'n joio.